saudara-saudara. Shalom broeders en Apa zusters. kabar? Hoe gaat het met u? Walaupun panas ya, saya ini hooikoorts, mata saya udah merah sekali. Ondanks dat het warm is en ik heb last van hooikoorts, mijn ogen zijn Saya rood. keelpijn. Ik heb pijn in mijn keel. Apa kabar saudara-saudara? Baik ya? Hoe gaat het met u broeders en zusters? Goed toch? Saya tidak pulang Indonesia untuk liburan ya. Ik ga niet naar Indonesië. Naar Puna? Enggak pulang untuk liburan. Oh, hij gaat niet terug naar Indonesië voor vakantie. Beberapa waktu lalu saya telepon Pak Riki, Pak saya bulan depan bulan Juni saya mau ke Indonesia loh. Dus ik heb gezegd, Pak Ricky, een paar maanden geleden, joh, in juni wil ik naar Indonesië. Saya bukan pulang untuk liburan, saya pulang untuk sidang tesis saya. Ik ga dus niet terug voor de vakantie, zeg maar voor mijn thesis, mijn scriptie. Saya akan sidang di Indonesia. Dus ik zal mijn scriptie moeten verdedigen in Indonesië. Doakan ya semoga bisa berjalan Dus dengan lancar. bid hè, dat het ook goed mag verlopen. Saya sudah melewati kalau S2 psikologi, master psikologi itu 4 kali sidang. Dus de master op psychologie heb ik al 4 keer moeten verdedigen. Ya, 3 sudah, 3 heb ik al gedaan. sisa 1 terakhir. Dus ik moet nog de laatste doen. Ya, jadi Pak Riki bilang sama saya khotbah dulu sebelum pulang ke Indonesia. Dus Pak Ricky heeft tegen mij gezegd, eerst nog een keertje preken voordat je terugkeert naar Indonesië. Saya waktu persiapan itu saya bingung apa lagi ya mesti dikasih tahu ke GKK ini. Dus ik heb me toen ik me ging voorbereiden afgevraagd van ja, wat moet ik nou nog meer doorgeven aan GKK? Sudah 35 tahun. Al 35 jaar bestaan ze. Saya 33 tahun aja udah enek sama informasi, apalagi yang 35 tahun, toh? Dus ik ben na 33 jaar al helemaal vol met informatie, laat staan na 35 jaar. Jadi saya tanya Tuhan, Dus ik heb de Heer gevraagd. semakin kita tanya Tuhan, semakin Tuhan tidak menjawab. Dus hoe meer we aan de Heer vragen, hoe minder Hij gaat antwoorden. Saya tadi pagi khotbah di Til, Dus ik heb vanmorgen gepreekt in Tiel. saya sharing tentang Daniel, Ik heb gedeeld over Daniel, tentang doa. over gebed. Nah, doa kan sesuatu yang sudah selesai ya kalau kita berdoa. Dus gebed is iets wat eigenlijk al klaar is hè, als we bidden. Jadi tadi pagi sudah selesai, saya tuh bingung. Beberapa minggu ini saya bingung apa ya untuk GKK. Dus vanochtend heb ik al gebeden en ik was de afgelopen week een beetje in de war van wat moet ik nog doorgeven bij GKK. Saya diskusi dengan beberapa orang, Dus ik heb wat discussie gehad met wat mensen. saya merenung. Ik heb het overdacht. Saya itu tipikal orang yang suka merefleksikan beberapa hal. En ik ben een persoon die ervan houdt zeg maar, om een aantal dingen te reflecteren. Dan akhirnya saya mendapat hikmat untuk sharing tentang sesuatu, En uiteindelijk heb ik de wijsheid gekregen om iets te delen tentang kekudusan. over heiligheid. Halleluja. Nah, kalau mendengar kata kudus atau kekudusan, Als we horen over heilig of heiligheid, banyak orang itu langsung berpikir rajin berdoa, dan denken heel veel mensen, oh, we moeten ijverig bidden. rajin gereja, Ijverig naar de kerk. menghindari dosa-dosa tertentu. We moeten wegblijven van die bepaalde zonden. Kalau kita lihat Alkitab, justru Alkitab itu mengajarkan kekudusan jauh lebih luas daripada itu. Maar de Bijbel die leert ons dat die heiligheid veel breder is dan dat. Menurut Bapak Ibu, apa itu kekudusan? Volgens u, wat is heiligheid? Ayo, apa itu kekudusan? Wat is heiligheid? Jangan bilang heilig atau holy ya, tidak ada ya. Ik zeg niet Itu heilig. cuma diterjemahkan ke bahasa yang lain. Kekudusan apa menurut Bapak Ibu? Dus wat is die heiligheid volgens u? Menjauhi dosa ya, udah tadi, bukan yang itu. Ja, dus weg zijn van de zonde. Apa Pak Riki? Sabar, Pak Riki nggak boleh. Sudah Pak gembala Riki nggak mag boleh. niet, mag niet. Yang lain, yang lain. De andere, Apa Inggar? Dipisahkan. Terus ada lagi apart tadi? gezet. Hidup benar. Rechtvaardig leven. Suci. Suci itu cuma Rein. sinonim katanya. Rein is eigenlijk een ander woord voor heilig. Ya. Jadi ada banyak sekali Dus dat zijn, arti dari kekudusan. er zijn heel veel betekenissen zeg maar, van heiligheid. Saya waktu dapat tema ini, saya tuh bilang, saya kalau ngajar kekudusan itu biasanya seminar, bukan khotbah hari Minggu. Dus toen ik deze thema kreeg over heiligheid, toen dacht ik van ja, normaal is dat, dan geef ik daar een seminar over, niet een preek op de zondag. Karena kalau kita bicara kekudusan, berarti harus ada tanya jawab. Dus als we spreken over heiligheid, dan moet er dat vraag-antwoord zijn. Ya, hari ini kita akan membahas kekudusan yang diajarkan Paulus Dus vandaag gaan we het hebben over de heiligheid die is onderwezen door Paulus pada jemaat di Roma. aan de gemeente in Rome. Tadi kesaksiannya Roma 8. Dus net als de getuigenis over Romeinen 8, Sekarang khotbahnya Roma 12. maar nu gaat de preek over de Romeinen 12. Bahkan tadi pagi saya lagi duduk di Utrecht Central karena nunggu kereta ke Til. Saya itu buka TikTok.
Dus vanmorgen toen ik wachtte op Utrecht Centraal, zeg maar, om naar Tiel te gaan, heb ik TikTok geopend. Lagu pertama itu tak terbatas kuasa. Het eerste liedje was Onbegrensd is uw macht. Saya langsung WA Ray tadi pagi, Ray nyanyi lagu ini dong. Toen heb ik tegen Ray een WhatsAppje gestuurd en gezegd, dit liedje moet je zingen, Ray. Ternyata udah lagunya Ray. En wat blijkt, dat was al het lied van Ray. Ya. Jadi kekudusan yang kita akan pelajari hari ini, Dus die heiligheid waar we vandaag zullen gaan bestuderen, bagaimana seluruh hidup kita dat is hoe ons hele leven dipersembahkan kepada Tuhan. geofferd zal worden aan de Heer. Ya, kalau Anda belajar teologi, ilmu hermeneutik, ilmu homiletik, Als u dus hermeneutiek, homiletiek of allerlei wijsheden gaat leren, Roma 1 sampai 11, Romeinen 1 tot en met 11, Paulus mengajarkan tentang kasih karunia Allah yang menyelamatkan hidup manusia. onderwijst Paulus over de genadeliefde van de Heer die het volk redt. Lalu pada Roma 12, En dan vanaf Romeinen 12, Paulus mulai menjelaskan bagaimana respon kita dan gaat Paulus uitleggen hoe onze reactie, onze respons moet zijn sebagai orang yang telah diselamatkan. als een persoon die al gered is. Karena kita menerima kasih karunia Tuhan. Want we ontvangen de genadeliefde van de Heer. Maka hidup kita harus menjadi persembahan bagi Tuhan. En daarom moet ons leven dan ook een offer zijn voor de Heer. Mari kita buka di Roma 12 Laten we dan openen in Romeinen 12, ayat 1 sampai 3. vers 1 tot en met 3. Tante Angki, even, aku yang on even ya. Ja. Dus hij leest de oneven, ik de even. Ya. Roma 12 ayat 1 sampai 3. Persembahan yang benar. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Vers 2. En word niet gelijkvormig aan deze wereld, maar word hervormd door de vernieuwing van uw denken, opdat gij moogt erkennen wat de wil van God is. Het goede, welgevallige en volkomene. Berdasarkan kasih karunia yang dianugerahkan kepadaku, aku berkata kepada setiap orang di antara kamu, janganlah kamu memikirkan hal-hal yang lebih tinggi daripada yang patut kamu pikirkan. Tetapi hendaklah kamu berpikir begitu rupa sehingga kamu menguasai diri menurut ukuran iman yang dikaruniakan Allah kepada kamu masing-masing. Amen. Amin. Nah, pembacaan kita barusan ini menunjukkan bahwa kekudusan menyentuh bagian-bagian penting dalam hidup manusia. Dus deze vers die laten ons dan eigenlijk zien dat heiligheid een aantal dingen raakt in het leven van de mens. Hari ini kita akan lihat hidup dalam kekudusan itu seperti apa. En vandaag gaan we dus leren leven in heiligheid, hoe dat is zal zijn. Ayat pertama, Eerste vers. yang poin pertama juga itu ada pada ayat yang pertama. Het eerste punt staat ook in vers 1. Perhatikan, Paulus tidak berkata persembahkan tubuhmu. Dus Paulus zegt niet offer je lichaam, Paulus bilang justru persembahkan tubuhmu. maar Paulus zegt dus juist wel, Bukan persembahkan uangmu, ja, dus Paulus zegt offer je lichaam. Dus hij zegt niet offer jouw geld, bukan waktumu, niet jouw tijd, bukan pelayananmu, niet je bediening, tapi tubuhmu. maar je lichaam. Kenapa tubuh? En waarom het lichaam? Karena sebenarnya tubuh adalah alat yang kita gunakan setiap hari. Want eigenlijk is het lichaam zeg maar een instrument wat we elke dag gebruiken. Dengan tubuh kita Dus met ons lichaam, bicara. dan kunnen we spreken. Dengan tubuh kita Dus melayani. met ons lichaam kunnen we dienen. Dengan tubuh kita melakukan kehendak Tuhan. En met ons lichaam kunnen we de wil des Heren doen. Atau dengan tubuh kita berdosa. Of met ons lichaam kunnen we zondigen. Saudara-saudara, kita kan tahunya panca indera itu 5 ya. En we weten dat we 6 zintuigen of we 5 zintuigen hebben. Tapi kalau sekarang kita kuliah kesehatan, Als we nu die gezondheid hebben, kuliah kesehatan, de school over gezondheid zeg maar. panca indera itu bukan lagi 5. De zintuigen zijn er niet 5. Nah, bahasa Belanda itu sintuigen. Kalau Indonesia masih panca indera. Dus bij ons is het zintuigen, dus het panca indra. Ya, kalau di bahasa Belanda itu sintuigen. Ja, zintuigen. Bahkan merasa itu juga sintuigen. En het voelen, zeg maar, dat is ook een zintuig. Jadi ada sesuatu yang baru. Merasa itu juga, voelen itu juga sesuatu indera dalam kehidupan kita. Dus voelen, zeg maar, is ook een zintuig in ons leven. Dengan tubuh kita melangkah datang ke gereja. Dus met ons lichaam nemen we, zeg maar, de stap om naar een kerk te gaan. Dengan tubuh Anda angkat tangan. Met uw lichaam doet u uw handen omhoog. Dengan tubuh Anda tepuk tangan menyembah Tuhan. Met uw lichaam klapt u in uw handen om de Heer te loven. Ya,
Kan tidak mungkin kita datang gereja mau tepuk tangan kita gini. Dus als we komen niet naar de kerk en naar de kerk, als we onze handen moeten klappen, dat we zo gaan staan. Ya, pada zaman perjanjian lama umat mempersembahkan binatang di atas mezbah. En in het Oude Testament hebben het volk zeg maar offers gebracht op het altaar. Binatang itu mati sebagai korban. En deze dieren zeg maar gestorven als slachtoffers. Bahkan dalam perjanjian lama kita tahu kalau imam mau masuk ke ruang Maha Kudus, En in het Oude Testament weten we ook dat als een priester in het Allerheiligste binnen wil gaan, dia itu harus diikat. dan moest hij vastgebonden worden. Karena kalau misalnya dia sampai 3 jam, 4 jam nggak keluar, berarti dia mati di dalam. Want als hij bijvoorbeeld na 3 of 4 uur niet naar buiten zou komen, betekent dat hij daar binnen in het Allerheiligste is gestorven. Berarti dia tidak mempersembahkan tubuhnya. Dat betekent dat hij niet zijn lichaam heeft geofferd. Berarti dia tidak hidup kudus di hadapan Dat Tuhan. betekent dat hij niet in heiligheid leefde voor de Heer. Tapi di perjanjian baru, Maar in het Nieuwe Testament, Paulus berkata bahwa sekarang orang percaya harus menjadi persembahan yang hidup. maar in het Nieuwe Testament heeft Paulus gezegd dat de mensen zich moeten stellen tot een levend offer. Artinya setiap hari kita hidup bagi Tuhan. Dat betekent dat we elke dag leven voor de Heer. Tubuh kita bukan milik kita lagi. Dus ons lichaam is niet meer van onszelf, Tubuh kita adalah milik Kristus. want ons lichaam is van Christus. Tapi seringkali kita berpikir yang penting hati. Maar heel vaak dan denken wij dat het zo belangrijk is, hè? Het hart. Tetapi Alkitab tidak memisahkan hati dan tubuh. Maar het hart die maakt geen onderscheid tussen, of de Bijbel maakt geen onderscheid tussen hart en lichaam. Bahkan sudah dikatakan bahwa jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan. En er wordt ook gezegd, dus waak over je hart met alle waakzaamheid en alertheid. Bahkan saudara kita yang sepupu kita kan ada lagunya, jagalah hati. Weet je, Apa? een liedje. Jangan kau nodai, jagalah hati. Dus waak over je hart, Lentera hidup daag het ini. niet uit. Berarti dari hati kita, Dat betekent dus dat vanuit ons hart, dari hidup kita, vanuit ons leven, ada sesuatu yang terpancar. is er iets wat uitstraalt. Nah, sesuatu yang terpancar ini harus dijaga. En dat wat uitstraalt, zeg maar, wat zichtbaar is, moet je overwaken. Dijaga dengan kekudusan. En je moet er met waken in reinheid en Ja. heiligheid. Alkitab menyampaikan bahwa seluruh organ tubuh kita adalah tubuh yang harus hidup kudus. En de Bijbel zegt ook dat alle organen in ons lichaam, die moeten dus zo leven in heiligheid. Mata yang kita gunakan Dus de ogen die wij gebruiken, harus kudus. moeten heilig zijn. Mulut yang kita gunakan harus kudus. De mond die wij gebruiken moet ook heilig zijn. Tangan yang kita gunakan harus kudus. En de handen die we gebruiken moeten ook heilig zijn. Semua yang harus dipakai dalam hidup ini harus untuk memuliakan nama Dus Tuhan. alles wat wij gebruiken in ons lichaam, dat moet tot verheerlijking van de naam des Heeren zijn. Pertanyaan penting hari ini, apakah tubuh kita dipakai untuk memuliakan Tuhan? En de belangrijke vraag vandaag is, wordt ons lichaam gebruikt tot verheerlijking van de naam des Heeren? Apakah mata, mulut, hati, tangan kita pakai untuk memuliakan nama Of je ogen, je hart, je mond en je handen worden gebruikt tot verheerlijking van de naam des Heeren. Saya harus katakan awal-awal saya datang di Belanda 2008. Dus ik moet ook zeggen, in het begin toen ik hier in Nederland kwam in 2008, Mohon maaf kalau ada yang tersinggung ya. dus ik hoop dat er niemand gekwetst is hierdoor. Saya mengenal GKK itu adalah gereja yang tim musiknya itu sangat rapi dalam berpakaian. Dus en ik heb kennis gemaakt zeg maar, met de kerk van GKK dat een team muziek met hele nette kleding stond. Mau musim dingin, musim panas, roknya pasti panjang. Dus ja, en of je nou koud was of warm was, we moesten met een lange rok. Yang sudah lama di GKK pasti tahu momen-momen Ja, itu kan. degenen die lang in Ja, GKK Tante zijn, die weten het wel. Tante Angki weet het wel. Ja, Ya. Tante Ankie weet het wel. Kenapa? Karena kita mau masuk ke dalam ruang Maha Kudus. Waarom? Omdat wij het heilige ruimte in wilden gaan. Saudara-saudara tahu lagunya? Ku masuk ruang Maha Kudus. Want u weet toch het lied van ik kom in het heilige ruimte. Menyembayang. Nah, saudara mau masuk ruang Maha Kudus pakai rok pendek. Sorry banget ya, bukan saya mau mengucilkan nih. Dus als u in het Allerheiligste komt u met een korte rok, ja dat past niet. Saudara mau masuk ruang Maha Kudus pakai singlet. Dus als u in het Allerheiligste komt met een hemdje, Saya sedang tidak menyalahkan pakaian Anda, dus ik maak geen probleem over uw kleding. tapi
Mulailah, coba kalau kita mau masuk ke ruang Maha Kudus, kita ke gereja, memang Tuhan lihat hati kok. Maar ja, probeer eens over na te denken. Inderdaad, als we in het Allerheiligste, in het huis van de Heer komen, zeg maar, dan kijkt de Heer naar ons hart. Tapi orang lain lihat pakaian kita toh. Maar de andere mensen zien onze kleding. Kalau Anda pakai rok, terus yang duduk di depan laki-laki, Dus als u met een rok komt en daarvoor zitten allemaal mannen, itu menjatuhkan orang lain dalam dosa. dat laat andere mensen vallen in de zonde. Ya. Jadi saudara-saudara, kehidupan kita ini, Dus broeders en zusters, dit leven van ons, tubuh kita dit ini lichaam van ons, harus memuliakan nama Tuhan. moet de naam van de Heer verheerlijken. Kekudusan dimulai ketika tubuh kita dipersembahkan kepada Tuhan. Dus de heerlijkheid begint op het moment dat wij ons lichaam offeren aan de Heer. Tentu saja tidak ada yang sempurna. En wat blijkt, er is ook echt niks wat volmaakt is. Tentu saja kita semua masih injak bumi, toh belum ada yang jadi malaikat, toh. Dus we zijn allemaal op deze aarde, toch? Er is nog niemand die hier een engel is. Justru saudara di gereja, Maar juist u in de kerk, kalau gembala Anda menjengkelkan, als u geïrriteerd bent, als de voorganger u irriteert, kalau koordinator musik itu bikin Anda emosi, en als de muziekcoördinator u emotioneel maakt, kalau misalnya Bima lupa-lupa terus Anda emosi, dus als de beamer bepaalde dingetjes vergeet en u wordt geëmotioneerd, berarti Anda masih di gereja. betekent dat u nog in de kerk bent. Kalau semuanya sempurna, Anda sudah di surga. Want als alles volmaakt is, dan bent u in de hemel. Amen. Karena hanya di surga yang sempurna. Want alles in de hemel is alleen volmaakt. Kita masih menuju ke kesempurnaan itu. Wij gaan nog naar die volmaaktheid toe. Ya, saudara-saudara, makanya kekudusan itu dimulai ketika kita mempersembahkan tubuh kita. Dus die heiligheid begint op het moment dat wij ons lichaam offeren. Banyak orang itu maunya memberikan sebagian dari tubuhnya. En heel veel mensen die willen maar een gedeelte geven van hun lichaam. Padahal Tuhan pada Paulus katakan seluruh tubuhmu. Terwijl de Paulus ook zegt geheel uw lichaam. Ya. Jadi tubuh kita ini Dus dit lichaam van ons, yang dulu kita pakai untuk diri die sendiri, we vroeger gebruikten voor onszelf, sekarang dipakai untuk kemuliaan Allah. dat gebruiken we nu tot verheerlijking van de Heer. Nah, kalau sudah bicara tubuh, En als we al spreken over een lichaam, ini pasti nih, perdebatan orang Kristen selalu antara boleh atau tidak boleh. want dit is zeker, hè, er is altijd een discussie tussen de christenen van dit mag wel of dat mag niet. Itu saya sering sekali ya. Jadi kita ini orang Kristen boleh dikremasi atau tidak boleh. Dus hè, als christenen, ik heb het ook vaak gehoord, mogen we als christenen gecremeerd worden of niet? Kita orang Kristen itu boleh party atau tidak boleh. Mogen we naar een feest gaan feesten of niet? Orang Kristen itu sibuknya boleh dan tidak boleh. En christenen die te druk zijn, mag dat wel of mag dat Karena niet? saudara tahu nggak? Maar weet u, Angka bar dan pub di Belanda 2026 itu 60% menurun. dus de bars en de pubs hier in Nederland, die is 60% naar beneden gegaan. Orang Kristen sibuk dengan boleh dan tidak boleh. En de christenen maken zich druk over wat wel mag of niet mag. Padahal anak muda di Belanda udah cari Tuhan dari kapan hari. Terwijl de jeugd al de Heer zoekt vanaf vroeger. Saudara-saudara, berita kemarin bahkan penjualan alkohol di Albert Heijn, Dirik dan Jumbo itu menurun 60%. Dus afgelopen week was het bij het nieuws, zeg maar, dat alcohol, bier en al die wijn en al dat soort dingen is 60% naar beneden gegaan bij de Albert Heijn en al die dingen. Kenapa? Karena anak muda lebih butuh kopi menjalani hidup ini. Iya, Ya toh waarom? yang muda-muda toh. Omdat de jeugd meer koffie nodig heeft om het leven door te gaan. Mata kita terbuka. Zodat onze ogen open gaan. Saya saja kalau di stasiun yang pertama saya pergi adalah Koffie. En als ik op het station ben, het eerste wat ik zoek is koffie. Saya facial di kantor saya aja yang pertama saya cari bukan wine tapi kopi. Dus als ik een feest heb op mijn werk, het eerste wat ik zoek is geen wijn, maar koffie. Ya, saya tuh sampai bosan dengan boleh dan tidak boleh. Dus ik ben al helemaal zat, zeg maar, van over wat wel mag en wat niet mag. Padahal Paulus itu sudah menjawab loh sebenarnya dari zaman itu tentang boleh dan tidak boleh loh. Terwijl Paulus eigenlijk al geantwoord heeft in zijn tijd van wat wel en wat niet mag. Ayo kita buka di 1 Korintus. Laten we openen in 1 Korintiërs. 1 Korintus 10 ayat 23. 1 Korintiërs 10 vers 23. Segala sesuatu diperbolehkan, benar, tetapi bukan segala sesuatu berguna. Segala sesuatu diperbolehkan benar, tetapi bukan segala sesuatu baru. Dus alles is geoorloofd, dat klopt, maar niet alles is nuttig. Alles is geoorloofd, dat klopt, maar niet alles bouwt op. Jadi sebenarnya kita bisa melihat kok, Dus eigenlijk kunnen we zien kita bisa melihat bahwa boleh, dat wat mag, apakah berguna? maar of het nuttig is. Boleh, Dus het mag wel, het is geoorloofd, apakah membangun? maar is het opbouw? Ya, saudara-saudara, merokok Dus broeders en zusters, roken, berguna enggak? is dat nuttig of niet? Membangun tidak?
Is het opbouwend of niet? Lebih baik tidak. Dus dan is het beter om het niet te doen. Ya. Hanya simple as that. Dus zo simpel is het. Kalau kita menjalani hidup ini dengan kesimpelan itu, En als wij dus dit leven bewandelen in die eenvoud, kekudusan itu gampang kok untuk kita jalani. dan is het om in heiligheid te leven makkelijk om het te doen. Saudara, bukan cuma soal rokok, tato dan lain-lain ya. Dus het niet alleen maar over roken of tatoeages of al die andere dingen. Anda tiap hari makan fake, tiap hari makan mingke aja itu tidak membangun dan tidak berguna. Dus elke dag vakke en elke dag minke eten, dat is niet nuttig. Anda membuat fake dan mingke kaya, tapi jij punya portemonnee op dieet. Halleluja. Dus u maakt vatke en minke rijk, maar uw portemonnee is op dieet. Gak usah jauh-jauh, Anda tiap hari ke Bayangkorof, lihat-lihat gak apa-apa. Tapi kalau tiap hari 100 euro, einde van de week 700 ya. Habis, ja. Habis. Als u elke week naar of elke dag naar de Bijenkorf gaat om te kijken, dat mag. Maar als u elke dag voor 100 euro koopt, aan het eind van de week is het op 700 euro. Nanti kita harus menjaga mata kita. Betekent dat we moeten waken over onze ogen. Anda harus menjaga langkah kaki Anda. U moet dus waken over de stappen die uw voeten maakt. Saudara-saudara, saya kemarin itu ada, sebenarnya karena saya sudah di Belanda itu bukan jemaat saya lagi ya, tapi ada orang dari Indonesia yang konseling. Dus gisteren was ik ook met iemand uit Indonesië, zeg maar, die counseling. Di Indonesia itu sekarang lagi banyak sekali yang dari Indonesia pasti tahu judol atau judi online. Dus in Indonesië heb je op dit moment heel veel mensen die online gokken. Tidak sampai judul judi online, yang lebih parah ada namanya pay later. Dus gokken online en dat heet Pay later. pay later. Later betalen. Pinjaman online. Oh, dus online lenen, dus later betalen. Kalau betalen. di sini tuh kayak Klarna begitu. Dus Ya. hier is het zo, heet het Klarna. Saya harus konseling orang ini karena dia bercerita bahwa utang dia Dus ik moest counseling geven met die persoon, want hij vertelt dat zijn schuld, 100 juta rupiah. dus 100 miljoen rupiah. Kalau di saya tadi pagi kurs ya, itu kayaknya dengan kurs yang sekarang itu 5.000 euro lah. Dus het is ongeveer 15.000 euro. 5.000, oh 5.000 euro. Saudara-saudara kalau punya uang kerja bisa gampang mencicil itu. Dus Kalau nggak punya uang, broeders en zusters, als u geld heeft, u werkt, dan is het makkelijk om dat te betalen. Maar als u geen geld heeft. saya tanya alasannya kenapa En ik heb gevraagd wat de reden daarvan is. sampai punya utang sebesar itu. Dat je zo'n grote schuld hebt. Persoalannya kan bisa dikejar debt collector ya. Dus, Apa ya? Deurwaarde. oh, want anders krijg je de deurwaarde aan de deur. Kalau di sini kan studi school, terus school belasting is anders ya. Dus hier die studieschuld of andere belastingen, dat is anders. Bisa bayar intermijn. Dat kun je in termijnen betalen. Kalau di Indonesia, kalau deurwaarde sudah datang ya. Als in Indonesië de deurwaarde al komt. Akhirnya dia bercerita. En uiteindelijk vertelde hij. Akhirnya saya masuk dalam satu kesimpulan bahwa dia tidak bisa menjaga mata, tangan, seluruh tubuhnya itu tidak bisa dijaga. Dus hij kon eigenlijk niet, uiteindelijk had ik dus ontdekt dat hij niet kon waken, zeg maar, over zijn ogen, zijn handen, eigenlijk zijn hele lichaam. Akhirnya saya bertanya pada dia. En uiteindelijk heb ik hem gevraagd. Dia orang pelayanan di gereja. Dus hij is iemand die in dienstrecht is in de kerk. Dan akhirnya saya masuk ke dalam kesimpulan bahwa saya bertanya. Uiteindelijk kwam ik in de samenvatting en heb ik gevraagd. Selama kamu melayani Tuhan, Zolang je de Heer dient, apakah kamu sudah membawa tubuhmu, hidupmu sebagai suatu persembahan di hadapan Tuhan? heb je jouw lichaam, zeg maar, jouw leven al aan de Heer gegeven als een levend offer. Ini dasar dari kehidupan kita sebagai orang Kristen. En dat is de basis van ons leven, zeg maar, als christen. Karena orang Kristen terdiri dari tubuh, jiwa, roh. Tubuh pertama ya. Want ons lichaam, wij bestaan uit lichaam, ziel en geest. Lichaam staat op de eerste plek. Kalau tubuhmu tidak bisa kau jaga, Als je niet kunt waken of kunt zorgen voor je lichaam, bagaimana jiwa dan roh? hoe is het dan met je ziel en met je geest? Saudara-saudara, sehingga sama seperti tadi. Paulus berkata di Korintus segala sesuatu diperbolehkan, tetapi apakah itu berguna? Dus net als wat Paulus net heeft gezegd in Korintiërs, alles is geoorloofd, maar niet alles is nuttig. Ya, jadi yang pertama kekudusan, kita harus menjaga kekudusan dari tubuh kita. Dus waken over onze heiligheid is in eerste waken over ons lichaam. Poin yang kedua, Tweede punt. kekudusan dalam kehendak atau free will kita. Dus de heiligheid, zeg maar, in onze wil, onze vrije wil. Kita kembali ke Roma 12. We gaan terug naar Romeinen 12. Ya, Roma 12 ayat 2. En dan vers 2. Ada, sudah ada. Heeft u het al gevonden?
Roma. Setiap hari saudara kita diperhadapkan pada dua arah. Elke dag worden we voor twee richtingen gezet. Makanya dikatakan janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini. En daarom wordt er ook gezegd, word niet gelijkvormig aan deze wereld. Setiap hari itu kita diperhadapkan pada kita memiliki kehendak bebas. Dus elke dag komen we te staan, zeg maar, we hebben een vrije wil. Kita diperhadapkan pada pilihan mengikuti dunia atau mengikuti Tuhan. Dus we hebben de keuze, zeg maar, om de wereld te volgen of de Heer te volgen. Tuhan tidak menciptakan manusia sebagai robot yang tidak memiliki pilihan. Dus de Heer heeft de mens niet geschapen, zeg maar, als een robot die geen keuze heeft. Kita diciptakan sebagai manusia, sebagai satu ciptaan, satu individu yang memiliki pilihan. Maar wij zijn geschapen, zeg maar, als een mens, als een individu die keuze heeft. Makanya kalau saya ngajar biasanya saya tanya, berarti Tuhan tahu nggak manusia bisa jatuh dalam dosa? En dan vragen ze ook, hè, van, weet de Heer dat de mens in de zonde is? Tuhan tahu, ini mukanya semua tegang, Tuhan tahu nggak nih? U bent echt zo gespannen. Weet de Heer als we zondig zijn of niet? Hij weet dat. Tuhan tetap menempatkan manusia di Taman Eden. Maar hij heeft nog steeds die mens geplaatst in de tuin van Eden. Berarti Tuhan tahu kita punya kehendak bebas untuk memilih. Dat betekent ook dat de Heer weet dat wij een vrije keuze hebben om te kiezen. Justru kenapa sampai hari ini setan itu tidak suka, iblis itu tidak suka dengan manusia? En waarom is het dan tot en met vandaag de dag dat de duivel niet houdt van de mens? Karena Tuhan menciptakan manusia Want de Heer heeft de mens geschapen yang punya pilihan. die een keuze heeft. Sudah begitu dia segambar dan serupa dengan Allah. En al, dat heeft hij al gedaan en dan zijn ze ook nog gelijkvormig aan het beeld van Christus. Sudah segambar dan serupa dengan Allah. Dus hij is ook al gelijk in de beeltenis en de vorm van God. Jatuh dalam dosa, Valt in de zonde Tuhan masih ampuni en dan vergeeft de Heer hen nog. dengan mati di kayu salib. Dus door te sterven aan het kruishout. Bahkan sampai hari ini kita melakukan dosa, En dat zelfs tot vandaag de dag dat wij nog zondigen, Tuhan masih mengampuni kita. dan vergeeft de Heer ons nog steeds. Bayangkan, secemburu apa iblis itu kepada kita. Kun je je voorstellen hoe achterdochtig die duivel is aan ons? Hoe jaloers. Tuhan memberikan kemampuan kepada manusia untuk mengambil keputusan. De Heer stelt de mensen in staat om een beslissing te nemen. Oleh karena itu Paulus berkata, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia. En daarom heeft Paulus ook gezegd, word niet gelijkvormig aan deze wereld. Kata janganlah menunjukkan bahwa ada keputusan yang harus diambil. Hij wordt niet, dat is dus eigenlijk de beslissing die je moet nemen. Ada pilihan yang harus ditentukan. Dus dat is een keuze die bepaald moet worden. Ya, dunia itu terus berusaha membentuk manusia. Dus de wereld die doet heel veel moeite om de mens te vormen. Dunia berkata ikuti keinginanmu. En de wereld zegt van je moet je eigen verlangens volgen. Kalau ikuti keinginan saya tiap hari saya ke Den Haag ke Vat. Want als ik doe wat ik zelf wil, dan ga ik elke dag naar Vatke, naar Den Haag. Kejar kesenanganmu. En je jaagt achter die dingen aan die je zo leuk Setiap vindt. hari saya di Benkorf beli baju, beli sepatu. Elke dag ga ik naar de bijenkorf, naar kleding Ja, kopen, toch? schoenen kopen, ja toch? Ya, jadikan dirimu pusat segala sesuatu. Wah, kalau bisa semua orang puji saya setiap hari itu. En ik, Kalau bisa semua orang memuji saya setiap hari. oh, want als het kan, moet elke dag moet iemand mij roemen. Ya, bahkan terkadang semangat dunia itu tanpa sadar masuk ke dalam kehidupan kerohanian kita. En soms is eigenlijk zeg maar, het wereldse leven komt in ons geestelijk leven. Tapi Tuhan bilang apa? Janganlah menjadi serupa dengan dunia. Maar wat zegt de Heer? Word niet gelijkvormig aan de wereld. Ya, ingat kita datang kepada Tuhan Dus herinner je, we komen tot de Heer untuk mencari Tuhan. om de Heer te zoeken. Kita baca Alkitab tiap hari, Wij lezen de Bijbel elke dag. bukan Tuhan makin cinta sama kita, Niet omdat de Heer nog steeds meer van ons gaat houden, tapi kita yang makin cinta sama Tuhan. maar wij gaan juist meer van de Heer houden. Nah, free will kita ini yang harus kita arahkan. Dus deze vrije wil die we hebben, die moeten we dus richting geven. Nah, saudara-saudara, hari Minggu ke gereja itu untuk cari Tuhan atau cari apa? Dus u gaat op zondag naar de kerk om de Heer te zoeken, of wat zoekt u? Oh, ada yang bilang cari Tuhan, ada yang cari-cari kegiatan loh hari Minggu ke gereja. Er zijn het die zeggen ik zoek de Heer, maar er zijn er ook de mensen die bezigheden Loh, zoeken. iya loh, apalagi di Belanda. Karena sekarang hari Minggu itu orang ke gereja rata-rata. Toh yang muda-muda di Belanda. Wat nog te meer in Nederland, want hier in Nederland gaan steeds meer jongelui ook naar de kerk toe. Jadi daripada dia nggak punya teman, dia ke gereja hari Minggu. Dus in plaats van dat omdat ze geen vrienden hebben, dan gaan ze gewoon naar de kerk op zondag. Nah, berarti kita harus mengarahkan Dus dat betekent dat we ons moeten richting geven. kehidupan kita, free will kita, keinginan kita Ons leven, onze vrije wil, onze verlangens. untuk
semakin dekat kepada Tuhan. om steeds dichter bij de Heer te komen. Dengan begitu kita menjaga kekudusan hidup kita. En op deze manier waken we over de heiligheid in ons leven. Karena kita berusaha, kita membawa pengorbanan kita kepada Tuhan. Want wij doen moeite, we doen moeite om ons offers te brengen aan de Heer. Saudara-saudara, puji Tuhan, gereja ini jam 1:30, jam 2 ya mulai ya. En prijs de Heer, deze kerk begint ongeveer half 2 uur. Kalau winter, bayangkan kalau tiba-tiba Pak Riki dapat suara Tuhan toh, bilang sama jemaat, sama pengurus kita gereja jam 10 pagi. Halleluja. Amen. Dus stel je voor, hè, we beginnen hier meestal om half 2 uur. Stel je voor dat Pariki in de winter zegt van, oh, maar we gaan nu beginnen om 10 uur 's ochtends. Saudara-saudara, nggak usah pusing. Bukan saudara yang pertama mengundurkan diri, saya yang pertama. Pak Riki, mohon maaf ya, Pak, saya nggak bisa khotbah lagi, terlalu pagi. Dus broeders en zusters, wees niet bang. Hè. Niet u bent de eerste die zich daarvan terugtrekt, maar ik, hè. Want ik kan om 10 uur 's ochtends geen bediening hebben. Saudara-saudara, kita harus bersyukur dengan kehidupan kita. Broeders en zusters, we moeten dank zeggen met ons leven. Lewat syukur kita itu, En via onze dankzegging, lewat pengorbanan kita itu, en via dat offer wat we brengen, lewat ketaatan kita itu, en wegens onze gehoorzaamheid, kita sedang mengarahkan free will kita dan richten we eigenlijk geven onze vrije wil een richting. untuk mengikuti kehendak Tuhan. Om de wil van God te volgen. Tapi seringkali Maar heel vaak, memang yang terjadi kehendak kita tidak mau mengikuti kehendak Tuhan. dan is onze wil niet om de Heer te volgen, maar wel de wil van de Heer. Seringkali kita tahu apa yang benar. Heel vaak dan weten we wel wat rechtvaardig is. Kita tahu apa yang Tuhan inginkan. Wij weten ook wat de Heer verlangt. Kita tahu apa yang harus dilakukan. En wij weten ook wat we moeten doen. Bahkan alarm kita sudah menyala. Maar, Alarm kita sudah onze menyala. alarm dat gaat al, klinkt al. Tapi yang kita lakukan, kita snooze alarm itu. Maar we moeten dus luisteren naar die alarm. Oh, dat moeten we op snoes zetten. Bahkan bukan satu kali, kita snooze berulang-ulang kali. Dus we zeggen elke keer op snoes, elke keer weer. Sehingga akhirnya kita apa? Kita sedang memadamkan roh yang ada dalam diri. Zodat we uiteindelijk zeg maar doven de geest die in ons is. Padahal harusnya kita, Tuhan bilang, janganlah padamkan rohmu. Terwijl de Heer juist zegt, laat uw geest niet uitdoven. Biarlah rohmu menyala-nyala untuk melayani Tuhan. Maar laat uw geest vurig zijn om de Heer te dienen. Ingat toh, awal-awal gereja karismatik lagi booming, ada lagunya toh, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Dus we kennen allemaal het liedje, laat uw geest vurig zijn in de Heer te dienen. Sampai hari ini lagu itu masih relay. En tot nu toe kennen we dat lied nog, dat zingen we nog. Biar roh kita menyala-nyala. Mogen onze geest vurig zijn. Apalagi minggu lalu baru merayakan Pentakosta toh. Nog te meer omdat we vorige week Pinkster hebben gevierd. Baru turun itu Roh Kudus. Toen is de Heilige Geest nedergedaald. Jangan kasih padam dulu. Dus gaat dat niet eerst doven. Ya, saudara-saudara. Ja, broeders en zusters. Jadi kita tahu apa yang harus kita lakukan, Dus wij weten wat we moeten doen. yaitu mengikuti kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. En dat is de wil van de Heer volgen in ons leven. Tapi memang jalan yang kita tempuh itu terkadang bukan jalan yang mudah. Maar inderdaad, de weg die we gaan, dat is niet altijd een makkelijke weg. Tuhan seringkali membentuk kita melalui jalan yang tidak mudah. En de Heer die vormt ons juist vaak door een weg zeg maar, die niet makkelijk is. Kita ingin jawaban yang cepat, We willen een snel antwoord. tetapi Tuhan mengajar kita untuk menunggu. Maar de Heer leert ons om te wachten. Kita ingin hidup tanpa masalah, Wij verlangen een leven zonder problemen. tapi Tuhan justru memakai masalah itu untuk mendewasakan iman kita. Maar de Heer gebruikt juist die problemen om ons geestelijk volwassen te maken. Persoalannya gini saudara-saudara, kalau hidup kita tanpa masalah, Dus waar het om gaat is, als ons leven zonder problemen is, bisa jadi kita tidak dekat dengan Tuhan. dan kan het zo worden dat we niet dicht bij de Heer zijn. Kalau doa kita dijawab, misalnya kita berdoa ya, Tuhan begini. 5 menit setelah itu dijawab, Dus stel je voor dat we bidden, Heer, zo en zo. En stel je voor binnen 5 minuten wordt het beantwoord. tidak ada keindahan dalam mengikuti Tuhan. Dan is er geen schoonheid, geen mooiheid in het volgen van de Heer. Ya, terkadang saudara, kita berdoa sabar, kita nggak langsung dapat sabar, toh? Dus soms dan bidden we voor geduld, maar we krijgen niet direct dat geduld. Apa ya bahasa Indonesianya? We hebben een kans gekregen om geduld te zijn. Apa ya, bagaimana bahasa Indonesianya ya? Kita dikasih kesempatan untuk sabar. Dus wij krijgen dus wel de gelegenheid of de kans om geduld te worden. Ya, kita minta kasih dari Tuhan. Dus wij vragen de liefde van de Heer. Nggak mungkin Anda langsung dapat kasih, toh? Onmogelijk dat je direct de liefde ontvangt. Anda minta kelemah lembutan, nggak mungkin. U vraagt om zachtmoedigheid, dat is dan niet mogelijk. Anda minta penguasaan diri, tidak mungkin Anda dikasih penguasaan diri. U vraagt zelfbeheersing, dat is dan niet mogelijk. Dat Anda u krijgt. dikasih kesempatan untuk melakukan itu semua. Want u krijgt de gelegenheid om het alles te doen. Bahkan Tuhan memanggil kita untuk memikul salib. En de Heer heeft onszelf geroepen om ons kruis op ons te nemen.
Nah, persoalannya salib kita hari ini, Maar het probleem is dat ons kruis wat we vandaag dragen, betul nggak itu salib dari Tuhan? is dat inderdaad het kruis van de Heer? Atau salib yang kita buat-buat sendiri? Of is dat het kruis wat we zelf maken? Persoalannya terkadang salib kita buat-buat sendiri. Want soms is het zo dat wij ons kruis zelf maken. Toh, sudah tahu sakitnya gula diabetes, tiap hari makan yang manis-manis. Dus we weten, hè, te veel suiker dat zorgt voor diabetes, maar elke dag eten we toch de zoetigheid. Itu bukan salib dari Tuhan, itu Anda kejar salib Anda sendiri. Dus dat is niet het kruis wat de Heer u zegt te dragen, maar dat is uw eigen kruis dat u Udah gitu draagt. berdoa lagi. Saya percaya kok ada ya jemaat ya, bukan di sini ada ya. Dus Berdoanya gini. en dan bid je, er is bij je gemeente, niet hier, maar er is er. Saya percaya saya sudah dilepaskan dari kutuk diabetes, Wat kutuk penyakit gula. Saya langsung balik nih kalau Anda makannya tiap hari manis-manis, brownies, kue coklat, boba, ya Anda tetap kutuknya itu bukan, kutuknya sudah terputus, Anda kasih kembali kutuk itu. Ja, dus dat is iemand die zegt van, oh, de vloek is al verbroken, hè? Ik heb geen diabetes meer. Dus heb ik gezegd van, ja, maar als je blijft eten zoete dingen, de chocola en al die lekkere dingen, dan is die vloek wel verbroken, maar je maakt het zelf weer zo. Ya, saudara-saudara, jadi biarlah kita ini memikul salib yang betul-betul salib dari Tuhan. Dus laat het zo zijn dat we vandaag ons kruis dragen wat werkelijk van de Heer afkomstig is. Ya, penguasaan diri dalam menggunakan uang. Dus zelfbeheersen in het gebruiken van je geld. Saudara-saudara, saya khotbah begini bukan untuk saudara, tapi untuk diri saya juga sendiri. Ik preek hier niet alleen maar voor u, maar ook voor mezelf. Ya, karena terkadang saya juga tidak mempergunakan uang sesuai dengan harusnya. Dus ik ben ook vaak zo dat ik niet mijn geld gebruik zoals het hoort. Kalau udah mulai uangnya habis, udah mulai berdoa, Tuhan, En als ik mijn geld erop gaat raken, dan zeg ik, oh Heer, naik gaji enak kali ya. het is fijn hè, als mijn salaris omhoog gaan. Tapi Tuhan dari surga bilang, naik gaji, belasting juga naik. Maar dan zegt de Heer vanuit de hemel, als je salaris omhoog gaat, ga je belasting ook omhoog. Pajak kita juga naik. Dus onze belasting gaat ook omhoog. Ya, jadi biarlah kita hari ini tuh memikul salib yang betul-betul salib yang Tuhan taruh dalam kehidupan Dus kita. het kruis wat we dragen, laat het ook werkelijk het kruis zijn wat de Heer in ons leven Ya, geeft. kalau kita renungkan dalam kehidupan doa kita, Als we onze gebedsleven zeg maar overdenken. tadi saya sudah katakan terkadang kita memiliki ekspektasi tertentu. Dus soms hebben we een bepaalde verwachting. Kita berdoa, kita berharap Tuhan segera menjawab. Wij bidden en we hopen dat de Heer direct antwoordt. Jawaban itu tidak datang, kita kecewa. Als het antwoord niet komt, dan zijn we teleurgesteld. Ya, padahal inti doa bukanlah sekedar mendapatkan jawaban, Terwijl het waar het in het gebed om gaat is niet om zomaar een antwoord te ontvangen, melainkan membangun keintiman dengan Tuhan. maar juist die intimiteit met de Heer op te bouwen. Ya, saudara-saudara tahu Daniel, dia berdoa justru dia masuk dalam gua singa. Dus u weet hè, Daniel die ging bidden, maar toch werd hij in de leeuwenkuil geworpen. Doa bukan hanya sarana untuk mengubah keadaan kita, Dus het gebed is niet zomaar een instrument om ons leven te veranderen, tapi justru doa adalah sarana Tuhan mengubah hati kita dan kehendak kita. maar dat is juist zeg maar, omdat de Heer onze hart en onze wil verandert. Agar keinginan dan hati kita selaras berjalan dengan kehendak Tuhan. Zodat de verlangens van ons hart gelijk is aan dat wat de wil van de Heer is. Yesus sudah kasih teladannya kok di Taman Getsemani. De Heer Jezus heeft al een voorbeeld gegeven in de tuin van Getsemane. Dia tahu ada salib di depannya. Want hij weet dat het kruis daarvoor hem stond te wachten. Dalam kemanusiaan Yesus dia berkata, ya Bapa, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini berlalu. Dus als mens heeft hij gezegd, Vader, als het mogelijk is, laat dan deze beker aan mij voorbij gaan. Tapi Yesus memperlihatkan dia tidak berhenti di situ. Dia melanjutkan dengan, tetapi janganlah seperti yang kukehendaki, Maar hij heeft daar niet gestopt, maar hij heeft gezegd, laat het niet mijn wil geschieden, melainkan seperti yang engkau kehendaki. maar laat uw wil geschieden. Ya, kan kalau berdoa ya, apalagi kalau belum menikah, berdoanya biasanya Tuhan, kalau dia bukan jodoh saya, jadikan dia jodoh saya. Meestal hè, als we gaan bidden, dan zegt de Heer, als je een partner zoekt, dan zeggen we, Heer, dan bidden ze niet, Heer, geef mij een partner, maar Heer, laat die mijn partner zijn. Ya, padahal harusnya sesuai dengan kehendak Tuhan. Terwijl het eigenlijk gelijk moet zijn aan de wil van de Heer. Ya, disitulah kita bisa melihat kalau kita menyerahkan seluruhnya sesuai dengan kehendak Tuhan. Hieraan is dus te zien dat wij ons volledig overgeven aan de wil des Heren. Itu adalah puncak dari kekudusan. En dat is eigenlijk de top zeg maar, van heiligheid. Kekudusan bukan hanya soal menjauhi dosa. Dus heiligheid is niet alleen maar over ver wegstaan van de zonde. Kekudusan juga berarti menyerahkan kehendak kita kepada kehendak Allah. Maar het is ook het overgeven van jouw eigen wil, zeg maar, overgeven aan de wil van de Heer. Kekudusan justru terlihat ketika kita tetap taat meskipun jalan Tuhan tidak sesuai dengan rencana Dus kita. heiligheid is te zien zeg maar, op het moment dat we gehoorzaam zijn, ondanks dat onze wandel, onze weg zeg maar, niet gelijk is aan wat wij gepland hebben. Orang-orang yang kudus Dus mensen die heilig zijn,
bukanlah orang yang selalu mendapatkan apa yang ia inginkan. Dat zijn niet de mensen die altijd ontvangen wat ze verlangen. Orang-orang kudus adalah orang yang belajar menginginkan apa yang Tuhan inginkan. Maar de heiligen, dat zijn die mensen zeg maar, die verlangen dat wat de Heer verlangt. Semakin kita berkata Tuhan bukan kehendakku yang jadi, Dus hoe vaker wij zeggen, Heer, niet mijn wil geschieden, maka orang itu hidup dalam kekudusan. dan zal die persoon ook leven in die heiligheid. Ya, jadi ketika tubuh kita dipersembahkan kepada Tuhan Dus op het moment dat ons lichaam is geofferd aan de Heer, dan kita mulai menyerahkan kehendak kita kepada Tuhan, en wij geven onze wil over aan de Heer, Tuhan akan mengerjakan sesuatu yang lebih dalam lagi dalam kehidupan. amen, dan zal de Heer nog iets diepers bewerken zeg maar, in ons leven. Yaitu poin yang ketiga, memperbarui cara kita berpikir. En dat is het derde punt, ja, veranderen zeg maar, de manier van je denken. Ya, Roma 12 ayat 3 Dus Romeinen 12 vers 3, berbicara tentang kekudusan dalam pikiran. dat spreekt het over heiligheid in je gedachten. Janganlah kamu memikirkan hal-hal yang lebih tinggi daripada apa yang patut kamu pikirkan. Dus koester geen gedachten hoger dan uw voegen, Tetapi hendaklah kamu berpikir begitu rupa, maar gedachten van bedachtzaamheid. sehingga kamu menguasai diri menurut ukuran iman. Naarmate van het geloof dat je ook, naarmate van je geloof. Ya, setelah berbicara tubuh dan kehendak, Nadat we spreken zeg maar, over lichaam en wil, Paulus berbicara tentang pikiran. spreekt Paulus over onze gedachten. Ada yang tahu kenapa? En weet u waarom? Ada yang tahu? Is er iemand die weet waarom? Karena banyak dosa dimulai dari pikiran. Omdat vele zonden beginnen in de gedachten. Sebelum dosa terlihat Voordat de zonden zichtbaar zijn, dalam tindakan, in de stappen die je neemt, biasanya lahir dulu dalam pikiran. dan zal het eerst zeg maar, geboren worden in je gedachten. Dan biasanya itu kesombongan, En vaak is dat hoogmoed, iri hati, dus jaloersheid, kebencian, haat. itu dimulai di pikiran. Dat begint in je gedachten. Keserakahan, Dus schuldigheid, maunya semuanya untuk dirinya sendiri. alles willen voor onszelf hebben. Ya, makanya terkadang peperangan terbesar orang percaya seringkali terjadi itu di dalam pikirannya sendiri. En daarom de grootste strijd die in het leven van de gelovige zal zijn, die zal beginnen in zijn gedachten. Ya, iblis mengetahui bahwa apabila pikiran seseorang dapat dipengaruhi, Want de duivel weet dat als de gedachten van de persoon beïnvloed kan worden, maka kehidupannya akan dipengaruhi. dan zal ook zijn leven daardoor beïnvloed worden. Sebab cara seseorang berpikir akan menentukan cara ia berbicara, Want de manier waarop iemand denkt, zal ook de manier zijn zoals iemand spreekt. menentukan bagaimana cara ia mengambil keputusan Het zal bepalen zeg maar, de manier zoals hij een beslissing neemt. dan bagaimana cara ia menjalani kehidupan. En de manier zoals hij het leven behandelt. Ya, Paulus berkata, janganlah kamu memikirkan hal-hal yang lebih tinggi daripada yang patut kamu pikirkan. En Paulus zegt, je moet niet geen hogere gedachten hebben dan dat je zelf kunt bedenken. Biasanya orang itu kalau berpikir lebih dari apa yang patut dipikirkan, Dus als mensen veel meer denken zeg maar, als dat wat bedacht moet worden, jadi sombong. dan worden ze hoogmoedig. Kesombongan adalah musuh dari kekudusan. En hoogmoed, zeg maar, dat is een vijand van heiligheid. Ya, merasa dirinya paling pintar, paling benar. Je voelt jezelf het slimste, je voelt het zelfs het meest rechtvaardig. Saudara-saudara, saya ini walaupun sudah master, saya itu masih merasa orang yang paling tidak tahu dalam dunia ini. Dus broeders en zusters, ondanks dat ik zelf master ben, dan voel ik mezelf nog steeds als een persoon die niks weet in deze wereld. Justru semakin banyak kita tidak tahu, Maar juist hoe meer wij niet weten, semakin banyak kita tahu, verkeerd, dus hoeveel wij weten, hoe meer wij weten, semakin kita sadar kita tidak tahu apa-apa. dan worden we steeds meer bewust van dat we eigenlijk niks hebben, niks weten. Setiap kali kita baca Alkitab, Elke keer als wij de Bijbel lezen, saudara, saya itu kalau baca Alkitab, saya itu berusaha selalu menjauhkan pikiran-pikiran teologi saya. dus als ik de Bijbel lees, dan ga ik vaak probeer ver weg te zijn van mijn gedachten in de theologie, Supaya saya bisa mendapat sesuatu yang baru. zodat ik iets nieuws mag ontvangen. Karena kalau kita sudah terpaku pada satu ilmu nih, satu prinsip, kita tidak bisa menerima hal-hal yang baru lagi lainnya. Want als je helemaal vast zit zeg maar, in een bepaald principe, dan kun je eigenlijk niks nieuws meer ontvangen. Akhirnya kita menjadi pribadi yang sombong. En uiteindelijk worden we een hoogmoedige persoon. Sudah ditegur sama Alkitab, kita masih denial. Apa We itu? we worden al gewaarschuwd door de Bijbel, zeg maar, we ontkennen het. Ya, ontkennen. We Kita ontkennen het. berusaha, oh enggak kok, saya yang benar kok. Maar wij zeggen, oh nee joh, maar ik ben rechtvaardig. Ya,
Kesombongan membuat manusia merasa bahwa keberhasilannya berasal dari dirinya sendiri. Hoogmoed dat laat mensen denken zeg maar, dat hun succes van zichzelf afkomstig is. Kesombongan membuat manusia sulit diajar, sulit ditegur, dan sulit bertumbuh. Dus hoogmoed dat zorgt dat mensen niet onderwezen willen worden, moeilijk om mee om te gaan. Padahal Paulus mengingatkan dalam kitab Roma, Terwijl Paulus ons herinnert in het boek Romeinen, semua yang kita miliki ini berasal dari kasih karunia Tuhan. alles wat wij ontvangen komt van de genade en liefde van de Heer. Jika kita memiliki talenta, Als wij talenten hebben, itu semua dari Tuhan. dan is het allemaal van de Heer afkomstig. Itu karena kasih karunia. En dat is door zijn genade en Jika liefde. kita memiliki jabatan, itu juga karena kasih karunia. Als wij een bepaalde functie hebben, dan is dat ook de genade en liefde van de Heer. Kalau Anda bisa melayani hari ini, En als u kan dienen vandaag de dag, Anda bisa jadi WL, bisa jadi worshipper, bisa main je musik, kunt een worship leader zijn, een background singer, zeg maar, muziek kunnen spelen. itu semua karena kasih karunia Dat Tuhan. is alles door de genade en liefde van de Heer. Bahkan jika Anda memiliki keluarga yang utuh, yang baik, itu semua kasih karunia Tuhan. En als je zelfs een gezin hebt wat nog helemaal bij elkaar is volmaakt is, dan is dat ook de genade en liefde van de Heer. Dalam pelayanan saya banyak sekali melihat keluarga-keluarga yang tidak bisa utuh. Dus in mijn bediening heb ik heel veel gezinnen die niet meer helemaal compleet zijn. Bukan berarti mereka salah loh. Betekent niet dat ze fout zijn, Semua itu masuk dalam rencana Tuhan. maar alles is in de plan van de Heer. Saudara-saudara, saya ini sering sekali konseling orang. Dus heel vaak is het zo dat ik counseling geef aan een persoon. Semakin hari saya konseling orang, Dus hoe meer ik counseling geef aan een persoon, semakin saya mencintai Tuhan. hoe meer ik van de Heer ga houden. Semakin saya kagum bahwa hebat ya Tuhan bisa menciptakan manusia itu. Hoe meer ik verwonderd ben, zeg maar, van zo geweldig, hè, zoals de Heer de mens heeft geschapen. Bayangkan di sini mungkin ada 40 orang dengan sifatnya masing-masing. Dus hier zijn misschien 40 mensen en iedereen is geschapen met zijn eigen Saudara, karakter. kalau melihat jari kita, Als we kijken naar onze vinger, itu ada sidik jari kan? dat is gewoon een vingerafdruk. afdruk. Setiap kita finger afdruk kita itu beda. Onze vingerafdruk van ieder van ons is anders. Sehebat itu Tuhan menciptakan kita. Zo geweldig heeft de Heer ons gemaakt. Dan sudah sehebat itu kita tidak bisa mempersembahkan hidup kita kepada Tuhan itu. En Apa ya? dan denk ik van als we ons leven niet kunnen offeren aan de Heer, Saya bertanya-tanya terkadang dalam kehidupan. dan vraag ik het vaak af in mijn leven. Dan saya terkadang hebat ya Tuhan dengan kasih karunia Tuhan dalam hidup kita. En dan denk ik geweldig, hè, zoals de Heer is met zijn genade en liefde in ons Kita leven. berdiri teguh sampai hari ini. Wij staan hier standvastig tot vandaag de Itu dag. karena kasih karunia Tuhan. Dat is door de genade van liefde van de Heer in ons Ya, leven. kekudusan dalam pikiran berarti melihat diri kita dengan benar. Dus heiligheid in je gedachten betekent jezelf op een rechtvaardige manier zien. Bukan merendahkan diri secara berlebihan, Niet jezelf onderuit halen door dat wat je meer hebt, tapi juga bukan meninggikan diri secara berlebihan. maar ook niet jezelf omhoog halen, zeg maar. Kita bisa melihat diri kita sebagaimana Tuhan melihat kita. We moeten naar onszelf kijken zoals de Heer ons ziet. Kita menyadari bahwa kita berharga karena Tuhan mengasihi We kita. zijn ons ervan bewust dat we waardevol zijn, omdat de Heer van ons houdt. Tapi juga kita perlu menyadari bahwa semua yang kita miliki adalah anugerah Tuhan. Maar we moeten ook van bewust zijn dat alles wat we bezitten is van genade van de Heer. Saudara-saudara, zaman sekarang manusia terus dibentuk oleh berbagai suara. En broeders en zusters, de mensen wordt op dit moment gevormd, zeg maar, door allerlei stemmen. Media sosial mengajarkan kita untuk membandingkan diri kita dengan orang lain. De social media die laten ons onszelf vergelijken met andere mensen. Saudara, teman-teman yang seumuran saya ya, Ray Inga juga tahu, itu kebanyakan sudah menikah. De broeders en zusters, mensen om me heen van mijn leeftijd, de meeste zijn al getrouwd. Saya belum menikah. Ik ben nog niet getrouwd. Tapi saya tidak pernah membandingkan diri saya dengan mereka. Maar ik vergelijk mijzelf nooit met hen. Karena setiap fase dalam kehidupan kita, Want elke fase in ons leven, kembali tadi, ada salib yang harus kita pikul. er is gewoon een kruis wat we moeten Ada dragen. tanggung jawab yang harus kita jalankan. Een verantwoordelijkheid die we moeten Yang doorgaan. sudah menikah, Diegenen die getrouwd zijn, harus bertanggung jawab terhadap anak-anaknya. moeten verantwoordelijk zijn ten opzichte van hun kinderen. Yang belum menikah, harus bertanggung jawab kepada orang tuanya. En degenen die nog niet getrouwd zijn, die zijn verantwoordelijk voor tegen hun ouders. Bahkan mungkin yang belum punya anak, Tuhan tahu kok kenapa Anda belum punya anak. En degenen die nog geen kinderen hebben, de Heer weet waarom je nog geen kinderen heeft. Mungkin ini saatnya Anda harus menjaga anak-anak lain loh yang En tidak misschien punya moet je orang wel tua. langer zorgen voor de mensen om je heen. Atau bahkan mereka punya orang tua tapi tidak bisa menjaga mereka. En misschien hebben ze wel ouders, zeg maar, die niet voor die kinderen kunnen zorgen. Saudara-saudara, identitas kita tidak ditentukan oleh pencapaian kita, Dus onze identiteit wordt niet bepaald door pencapaian kita, apa dat yang kita wat we raih, bereiken, tetapi oleh kasih karunia Allah. maar door de genade liefde van de Heer. Saudara, saya pernah ditanya, Er is mij ooit eens gevraagd,
Kamu itu merasa berhasil ketika apa? Dus op het moment, wanneer voelde jij succesvol? Op welk moment? Saya berpikir satu hal yang ingin saya capai ketika saya suatu hari berpulang. Dus ik dacht na, dat is één ding wat ik wil bereiken voordat ik terugkeer. Bukan sebagai orang yang dikenal baik, Niet als een persoon die als goed gekend wordt. bukan sebagai orang yang sering membantu orang lain, En niet als iemand die heel vaak andere mensen helpt. tapi saya ingin dikenang sebagai seorang yang telah memberikan teladan iman kepada orang lain. Maar ik wil dus gezien worden zeg, als iemand die het geloof al heeft doorgegeven aan iemand anders. Hari ini biarlah pikiran kita En mag vandaag de dag onze gedachten menjadi pikiran yang kudus yang selalu berkata semua yang aku miliki berasal dari Tuhan. heilige gedachten zijn waarin wij zeggen van alles wat ik bezit is afkomstig van de Heer. Worshipper, De worshippers mogen naar voren komen. pikiran yang kudus Dus heilige gedachten tidak sibuk meninggikan diri, zijn niet druk met zichzelf te verhogen, tetapi sibuk memuliakan Tuhan. maar druk met de Heer verheerlijken. Ketika pikiran kita diperbaharui oleh Tuhan, Op het moment dat onze gedachten vernieuwd worden door de Heer, cara kita melihat diri sendiri akan berubah. dan zal de manier zoals we naar onszelf kijken veranderen. Cara kita melihat orang lain akan berubah. De manier zoals we naar andere mensen kijken wordt veranderd. Cara kita melihat masalah akan berubah. En ook de manier zoals we naar onze problemen kijken zullen veranderen. Kita tidak lagi hidup dengan perspektif dunia. Wij leven niet meer in het perspectief van de wereld. Kita masih hidup di dunia, Wij leven nog wel in de wereld, tapi kita hidup dengan perspektif kerajaan Allah. maar wij leven in het perspectief van het koninkrijk van de Heer God. Karena Paulus mengajak kita untuk hidup dalam kekudusan secara menyeluruh, Want Paulus leert ons te leven in heiligheid in zijn geheel. mempersembahkan hidup kita sebagai persembahan yang benar. Ons leven offeren als een welgevallig offer. Ya, saudara-saudara, kalau tubuh kita menjadi persembahan yang benar, Broeders en zussen, als ons lichaam het welgevallig offer is kehendak kita menjadi kudus, en als onze wil heilig is, maka pikiran kita dan zal onze gedachten akan diperbaharui. vernieuwd worden. Akal budi kita akan diperbaharui. Ons verstand zal ook vernieuwd worden door de Susah, Het is moeilijk, tapi dalam proses kehidupan kita, maar in dat proces van ons leven, ya, dikatakan di lagunya, kau ada di cerita proses hidup. er wordt gezegd van, u bent in het verhaal van het proces van mijn leven. Di titik terendahku, kau hadir untuk mengangkatku. En zelfs op het diepste punt, dan bent u daar om mij op te heffen. Dalam menjaga kekudusan, Dus waken over heiligheid. terkadang kita berada dalam titik terendah kita, En soms zitten we op het allerdiepste punt. ya. Dan dikatakan bahwa ku tahu kau tak akan menyerah akan hidupku. En dan, dan wordt er ook gezegd van, ik weet ook dat u nooit opgeeft op mijn leven. Tuhan loh yang sudah ciptakan kita, Dat is de Heer die ons heeft geschapen. yang sudah kita tuh tidak taat sama Tuhan di Taman Eden. Waar we eigenlijk niet gehoorzaam zijn aan de Heer in de tuin van Eden. Setelah itu kejadian Bahtera Nuh, En daar was het ook de gebeurtenis zeg maar, van de ark van Noach. kejadian Musa, De gebeurtenis van Mozes. sampai akhirnya tirai bait Allah harus robek. En uiteindelijk moest het voorhangsel van het koninkrijk van God moest naar beneden, moest doorgescheurd worden. Tuhan masih mencintai kita. Want de Heer houdt nog steeds van ons. Bahkan Tuhan langsung datang kepada kita. En de Heer kwam rechtstreeks tot ons. Masa sih kita tidak mau hidup kudus di hadapan Tuhan? Is het wel zo dat we niet heilig willen leven van God? Bukan soal boleh atau tidak boleh. Het gaat niet om wat wel mag of niet mag. Kalau kita mulai melihat, ini berguna nggak sih untuk hidup kita? Als we nou gewoon beginnen te kijken, is dat nuttig voor mijn leven? Apakah ini membangun hidup kita? Of bouwt dat mijn leven op? Kalau kita hidup dengan konsep ini, Als we leven met dat concept, saya percaya dan geloof ik, hidup kita akan kudus kok. amen, dan zal ons leven heilig zijn voor de Heer. Mari kita angkat lagu ini tak terbatas. Laten we dit liedje zingen, onbegrensd. Tak terbatas kuasamu. Kemudian sedang kita mau bangkit berdiri. Vraag om op te staan. Kau yang ku percaya.
Bahkan di titik terendah kami Tuhan, sekali lagi katakan tak terbatas. Hanya Engkau yang kami andalkan. Kau yang ku percaya. Kau yang ku percaya di segala musim hidupku. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Dan hari ini kami boleh mendengarkan firman-Mu Tuhan. Dat we vandaag mogen luisteren naar uw woord. Hamba-Mu berhenti sampai di sini untuk menyampaikan firman-Mu. Uw dienst ligt stopt hier met het doorgeven van uw woord. Tapi aku percaya Tuhan, Maar ik geloof, Heer, setiap firman yang tertabur elk woord dat gezaaid wordt, akan berakar dalam kehidupan kami. zal geworteld worden in ons leven. Akan bertumbuh, Zal groeien yang paling penting akan berbuah. en het belangrijkste, het zal vrucht dragen. Tapi tidak berhenti berbuah saja Bapa. Maar het stopt ook niet met alleen maar vrucht dragen. Tapi buah yang kami hasilkan Maar de vrucht die we voortbrengen, bisa dinikmati oleh banyak orang. zal van genoten worden door heel veel mensen. Bisa dinikmati oleh banyak orang Bapa. Zullen veel mensen van kunnen genieten, Vader. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Betul Bapa, tak terbatas kuasa-Mu dalam kehidupan kami. Onbegrensd, Heer, er is uw liefde in ons leven. Kami terus mengandalkan Engkau dalam kehidupan Wij kami. blijven vertrouwen en bouwen op u in ons leven. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Aku berdoa Bapa untuk setiap jemaat yang datang hari ini. En ik bid, Heer, voor elke gemeente dat hier aanwezig is vandaag. Mungkin mereka datang dengan sakit, Misschien zijn ze gekomen met ziektes, dengan beban. met last. Ada yang datang butuh penghiburan Tuhan. We zijn er misschien gekomen die troost nodig hebben. Aku percaya En ik geloof, Engkau Allah u bent een God yang dapat memulihkan kehidupan mereka. die het leven kan herstellen. Aku berdoa Tuhan untuk
gereja GKK Bapak En ik bid ook voor de kerk Gereja Kasih Christus, yang Vader. sudah berumur 35 tahun Die Tuhan. al 35 jaar oud is. Biarlah dengan umur yang baru itu Tuhan, En mogen met deze nieuwe leeftijd, Heer, kakinya menjadi semakin kuat. dat de voeten steeds sterker worden. Kuat menghadapi badai, En sterk mogen zijn in de storm. tapi juga kuat Maar ook sterk ketika sukacita itu datang. op het moment van de blijdschap er niet is. Tangannya menjadi kuat untuk berserah kepada Engkau. Dat de handen sterk genoeg zijn om zich over te geven aan u. Tapi tangan dari GKK menjadi kuat untuk membagikan berkat-berkat bagi orang Maar de handen van GKK zijn sterk genoeg om de zegen te delen met anderen. Hati GKK menjadi hati yang penuh dengan belas kasihan. En het hart van GKK dat het vol mag zijn met ontferming. Mata GKK terbuka, Zodat GKK geopend mag zijn. matanya terbuka untuk melihat ada jiwa-jiwa yang menunggu. En dat de ogen open mogen zijn om de zielen te zien die nieuw zijn. Ada sesuatu yang baru Dat er iets nieuws mag zijn dalam GKK. in GKK. Bukan hanya sukacita berkat yang baru, Niet alleen maar de blijdschap of nieuwe zegeningen. tapi ada setiap proses yang baru. Maar dat er een nieuw proces mag zijn. Ada salib-salib yang harus dipikul yang baru. En nieuwe kruisen die gedragen moeten Kami worden. percaya Tuhan mujizat tidak terjadi kalau tidak ada proses. Want wij geloven, Heer, dat uw wonderen niet zullen geschieden als er geen proces aan vooraf Penghiburan gaat. tidak terjadi kalau tidak ada masalah. Want een troost zal ook niet plaatsvinden als er geen problemen Tapi zijn. kami percaya Engkau Allah yang selalu menyertai setiap kehidupan kami. Maar wij geloven dat u een God bent die met ieders leven is. Engkau Allah yang selalu menyertai kehidupan GKK hari demi hari. En wij geloven, Heer, dat u bent met het leven van GKK elke dag weer. Sampai kesudahannya. Tot en met de voleinding. Sampai Engkau menjemput kami Tuhan bersama-sama dengan Engkau. Dat u ons op komt halen, Heer, samen met u. Biarlah pada hari itu Bapa, En mogen op die dag, Vader, Engkau menemukan iman yang kuat di GKK. een sterk geloof mag vinden in GKK. Bukan hanya sebagai gereja, En niet alleen maar als kerk, tapi sebagai keluarga. maar als familie. Sebagai individu yang kuat di hadapan. Als een individu die sterk zijn voor u. Engkau menemukan setiap kami yang menjaga kekudusan sampai akhirnya. Dat u ons vindt, Heer, dat wij nog steeds waken over onze Dan kami percaya ada heiligheid. mahkota En wij geloven dat er een yang kroon Engkau zal zijn siapkan bagi kami. die u voor ons heeft Karena voorbereid. kuasamu tak terbatas dalam Want hidup kami. uw kracht is onbegrensd in ons leven. Berkati setiap kami Bapa. Zegen ieder van ons, Vader. Kalau sebentar kami akan pulang. Dat als we straks naar huis gaan Besok kami akan bekerja. en morgen zullen gaan werken, Kami akan ke sekolah. Kami akan berkuliah. naar school gaan of gaan studeren, Terangmu ada dalam kehidupan kami. dat uw licht in ons leven mag zijn. Dan terang itu bercahaya bagi banyak. En dat dat licht mag stralen voor vele Terima mensen. kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer.